Manga si Kuncir ko. Karajo-karajo, nyapu-nyapu karajo. Ndak tahu berita viral. Oi, Kuncir! Apo kali ah? Bagai se berita ibuk ko nak caliak dah, ko nak nyo ado ko nyo carito ko nak paja ciek ko nak tu nak carito dah. Apolah berita ibuk ko lah nyo. Ado kau. Cik, ndak tahu kau. Ha? Berita viral tiap mamak. Berita viral-viral, ado viral dah kau. Ado ah, si One yang mangaleh di SD tadi ah. Mukonyo putiah barasiah kau, apolah nyo pakai tu eh. Oh, si One nan sabalah tu teh. Iyo. Nan mangaleh tu. Iyo. Oh, patutlah kau ajak laki den mancaliak ka situ. Ya. Tapi hai, pakai tu ya. Apo lah tanyo pakai lah. Jadi ndak ado pitih kini doh. Eh, pitih nan kau tanyo, wak pai tanyo ka nyo lu, bara pitih beko, beko itu capek lah. Caliak dek kau tu, caliak muko dek kau nak pitih basiah, aku lah nyo pakai nyo tu dah. Iyo, kau dah iyo, muko di Caliak abih gara-gara caliak kau bantuak artis bantuak eh. Den tu nak inyo lah, kau dah mungkin bantuak artis baru. Den kau panggia-panggia kaliang, kalau den nak pitih lah, den inyo. Tanyo lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, One. Waalaikumsalam, Kuncir. Eh, nak barasiah muko, nak. Yo, nak. Eh, dek, yo lah ka dapek laki nyo cek lain lah. Tak laki ko dapek kan, dia uncuang ko bacirik. Ha. Itu tu hanyo barancak-rancak, ko nak cari laki. Tapi kini pi banyak carito pelakar, pelakur. Itu kan, capek lah. One, batambah glowing muko One, mane One pakai. Kaliangnyo nak putiah lah, ha. One pakai tu agiah lah rahasianyo setek One. Iri lah kami baduo dah nyo. Iyo. Mane itu? Nak cantiknyo nak. Urang pakai lah rancaknyo. Iyo. Rancak. Cubo sanyo lah ni, wak pagi kaliang-kaliang taruih dek ni mah. Ai, banyak anjang rasa tepuang tu mah. Deh, Uni lai. Nak nio Mak Kuncir yo, baduo yo. Kalau nio Mak Kuncir, buliah wak pasanan. Namonyo Maxi. Ah, wak pasan tampek Leni Sikumbang. Nah, merek dek kau. Maxi. Maxi? Wih, yolah nana kau Maxi. Maxi? Yo. Itu merek badaknyo. Tampek Leni Sikumbang, suah rimbo tu ah. Lah, pai bali lah. Pitih den ado doh. Pitih, pitih, pitih. Utak pitih, pitih. Kau nak rancak kau, nah, bia laki kau nak mancaliak, Adonyo laki den bawa-bawa lah, capek lah, den yo nak saba dah. Aden Facebook den lah mati dah tu, muko den langsuang capek, capek lah, capek lah, kau abih lah.